Nyob zoo peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb no. Hnub no kuv los yeej muaj sij hawm thiab, kuv yuav nce los saum no hais ob peb lo lus no mus rau cov me nyuam Hmoob uas tsis paub tab. Kuv tsis xav hais thiab na, tiam sis kuv saib tsis muaj tib tug muaj rab peev xwm yuav nce los hais peb Hmoob li. Kuv yuav hais cov lus no ncaj nraim mus rau cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas nyob rau lub teb chaws nroog Xa Pas. Nej yog ib co neeg ruam. Kuv yuav hais ncaj nraim mus cov neeg zij poj niam na, cais meej meej qhov no na. Cov neeg zij poj niam na, koj yog ib tug neeg ruam, koj tsis muaj hlwb, koj txoj kev zoo nraug tsis muaj, koj tsuas npav mus zij luag cov ntxhais coj los ua koj poj niam, tiam sis luag puas yuav ciaj tau nrog koj? Luag puas tau nrog koj ua neej? Koj yog ib tug neeg ruam, zoo nkaus cov qe qauj uas poj qaib daug tsis puag. Kuv hais rau koj hais tias tseg kiag txoj kev liam txoj kev qias no. Ua li cas? Koj tsis muaj rab peev xwm los? Koj tsis zoo nraug txaus los? Luag puas nrog tau koj mus ua neej na? Los koj muab luag tus ntxhais ua lwj ua liam li koj, mus txog luag puas koob puas npe, mus txog luag noj tshuaj tuag. Es koj tus neeg ntawm koj ne, koj tus neeg nyob hnyav av ntawm koj ne, yog leej twg zij poj niam, tus ntawd yog tus tsis muaj rab peev xwm uas tus nyob hauv lub ntiaj teb no nyob hnyav av xwb. Koj ua puas tsuaj peb Hmoob lub npe loj tshaj plaws nyob ntiaj teb no. Poj ua tseg yawm ua cia tsuas yog yav tas lawm xwb na. Zaum no yog tiam 21 na, ua cas koj yuav mus ruam luaj koj? Koj tsis muaj rab peev xwm kiag los? Koj puas tau kawm ntawv dua mas? Koj puas paub txoj kev cai mas? Kuv ntxub tshaj plaws cov Hmoob ua movie es mus rub poj niam mus zij poj niam na. Tiam 21 tsis muaj na, cov kwv tij. Ua cas nej yuav mus ruam luaj tiag? Koj twb yog tib tug neeg thiab ne, koj xav rau koj xwb koj puas xav rau lwm tus mas? Koj xav rau koj xwb koj puas xav rau peb Hmoob mas? Tus niag neeg ruam, koj nyob hnyav av xwb, koj tsis txaus siab los? Ua cas koj yuav mus ua lwj ua liam li no? Koj tsis to taub li los? Peb Hmoob tiam 21 lawm, txhob ua li no. Koj ua li koj zoo rau koj tsis zoo rau lwm tus, zoo rau koj puas koob puas npe rau lwm tus. Laj lauj, peb Hmoob tiam 21 no tseem tshuav cov neeg ruam ruam li no. Tsis muaj ib tug tawm ntsej tawm muag yuav los mus hais peb cov Hmoob es niaj hnub mus zij poj niam nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Tus tawm ntsej tawm muag los hais zoo los cov zoo nkaus tib co niam dev thawj thiab ho yuav los mus thuam. Tiam sis kuv hais rau nej tias kuv ntxub cov Hmoob zij poj niam no na, vim nws tsis muaj ib rab peev xwm yuav mus tham tau ib tug hluas nkauj li. Nws zoo nkaus cov dev thawj thiab es mus ntsib tej tus dev tawm tej kev tes cia lam mus tshov maum. Yawg, koj puas txim txiaj mas? Txawm hais tias koj yog ib tug neeg tsis kawm ntawv, ib tug neeg tsis paub tab los hais mus txog qhov no koj twb txaj muag thiab lauj. Koj cia li mus zij poj niam nruab hnub nrig, mus chua los chua, mus ua rau tus ntxhais na tej khaub ncaws los hle tag pom paum tag huv si. Luag puas nrog koj ua neej os yawg? Cas koj yuav ua tau tej yam rhuav ntsej muag luaj? Koj lub hlwb ntawm koj puas lawm. Kuv hais ob peb lo lus no tuaj xwb kuv nchav siab lawm. Nej cia tseg kiag txoj kev qias neeg uas nej mus zij poj niam na. Yog hais tias nej tseem tsis tseg thiab nej lub neej yuav puas tsuaj ntxiv lawm tom ntej. Lus tsuas muaj los ntsib nej no xwb.